Kazan tang te busong sing tik se kok salai nang tini pas sabatang no tebo phairek tongo obo pura kuplung totok yango nadi ta singong ke khali tong mani yango pungkha tabo yang phati tebo phai tongkho ke sing tik se kok salai sinai ingke boron phage sagari sar belakana hambai sine media partner no ang kake kamini no phayo gabur tini tini obon se sigang nai paijak da live rock ang obon se sigang le wasa pano naje ko hanya bagai brong ni live telecast ang media ni through ti noka an bagai khaklayo tini final ba paithak ba ang bo live thangi nai na hanya bagai tini phagya o sajana do nung bo nukhana o sajana top 7 na kanai rok no ke sabni bisi khorang kaham ja khung norkhe sabno chaja khok first prize sab thang da tongjak nina sungmani belakano sungmong tap no hanchana khanawi na mena bisingte hinga ka to jotono kereng hani bagai no final ka kha ani opinion no ga ani je simao ani je busimao hinga ka aro samne rong na bisingo bukuk rahel bo kaham no resabo tai takuk basrang bo kaham no resabo tai bukuk meheli khorok tamni bisingo borok jabo khoroksa thotok hnani once first position no keti kisa bini dol tongnai bonom sing lai sini norle bahaing thetok bini khana tongjak mo bainin khana tongjak mo phernai inarokle bisik jarte sabo first thang tongjak first position no hambai sing actually darabai sing taung sawi tonglai mani no sing saw first position ko thangno amno tei sing salai tonglai mani actually sini je chajak mani gange bisi phela ya hepuno aro tei khoroksa ani ge tongo a tinjra ne bisingo ang takuk rupes no ar position share check no amon kisani thani bukhaw tongo bopno thangi manu ni tabkhe rupes angke takuk basrang te bukhuk rahel te bukhuk mehele bro ne bisingo no nai hini ang khakao ta ani mongke pobit deborma para gangke dukha gopra hambaya ko ke sing yang tik se kok salai sinai yang madam song tongman bagai sing borok ni bikisi sa hanyo ke sagra di madam sing yang bokrok siren kok salai sina narok jit nanya phaimani obo the live puila na ki second time rok je Facebook live puila nokha live voice pun nugya ko narok sabno first position thang tongjak ishika tripura second no basrang third ke rupesh norok le sabo first position thang tongjak kabong borok rupesh no saw isita na saw norok le sabo no sa ang pubes no thagu sabna ko rupesh bono first thangan hai matong khora paisi kon thangan bilena abo hani wan khaw songota abo ngai ni kazan dakte busung sing khanaka bisirbak rupesh ni no bumung phayo bonono bisi singlaimani bisingo khukti kokmani nogo first position thang tok ki norok bo sahardi sing te yango phonogano yango sabna rok line asuk lajak abas lajak ke yang khanagra di nono do sing yang guri singlaimani bisingo nini mang bumung kobang kakhugi tongkha sabo thangno first position ko rupesh baksa bung maya bupesh sing chaka kausa bo kukesh ni chaka abai khlai no bumung nin phake to do nin bupesh bung phayu first position na inke bahai matang sagra di first position kuno bukha klai jar gatang bukha ta klai jak kare karon tini final tini se joto decide ngai inke kaham ke no samne hene wansu ge phaijak bukha ta kisab klai practice rok boma herok kuno organizing monthly aba herok tong काम न चलेगा practice तो बरं काम के फरुं का बिजे रख भाई ngeje mistake rok tongmani apno correction khair kuno bukha kosto rok kebeng jak rok tinin dinate datong kuno bukha kosto oi omon bagai an bukha ta kosto ngtong aba herok tong ekdom srangjak da serangjak bogan no sap thotok no tini ang total kaisang ke sarchi ro kumarni okuchi konti mani hingke ta kaisa ke bolang bising tui ta kai tangsa ke hindi me agar kaho mani tai tangsa jadu college ke singabok direct no aro khanala sine sing tabo oro khanala liya hingke ni nama song babu song phai phayo biang asukha yang na asuk lai bor sao phai ke ni nok ni bor ama phai ka ke o yang mama song tongo kumui song bai borong phai be kata ni kuno help
frog suba sorok mada man tinin program nung thang di kebo ri kebo rang aba ke keb somna chitong tongbayo borong phaike asung nan bage onek happy ang onek khushi karon ati hai jora bofora sok pai nijini masa family member jabai tongo phai support khayani asuk bara khushi nong tai bo jaga man abono proud da